ttnaṣfa n wass. D 11:04 n ddqayeq ɣef lmujin n Radio Tizi Uzzu. Am yal lexmis, lawan-agi si 11 alamma d 12, tadwilt tacerɛit i d-yettuɣalen deg wass n lexmis, lawan-agi. Ass-agi ad teqqim d Ccix Burbiya d Muḥemmed Ḥabed, lewqat igerrzen yelhan d Radio n Tizi Uzzu. Leḥbab samɛin i d-isellen di yal mkan, sslam n Rebbi d Nnbi fell-awen. D tadwilt n tcerɛit i d-ittuɣalen yal lexmis lawan-agi si 11 alamma d 12. Ass-agi ad d-yili yid-neɣ am yal lɛada Mass Ccix Burbiya Ɛebderreḥman. Ṣbaḥ lxir fell-ak a Ccix. Axir lɛafiya, axir fell-awen. Salam ɛlik. Ad ɣ-d-irafeq di tedwilt-agi ar tmacinin Raḥim Lalami, ma ar umikru neɣ asawaḍ Muḥemmed Ḥabit. Tzemrem akkagi ad tsawlem sin waṭṭunen n tilifun, ilem 26 22 90 41, neɣ ilem 26 22 90 44, 026 22 90 41, 026 22 90 44. Akka dɣa Ccix Burbiya, uqbel neɛreḍ ad neṭṭef isawalen deg yimsefliden i ɣ-d-issawalen akkagi yal tikkelt. Aql-aɣ deg ussan ineggura n Remḍan. Naɛam. Ussan-agi ineggura, d acu i imeyyzen akkagi Remḍan deg ussan ineggura? Ma nesɛedda ṣṣenduq n Laylat Lqadr, qrib d lɛid, tella zakat lfiṭr. Acu yeɛni, acu d awal-ik? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Akka, ncallah, tadwilt-agi daymen ad d-neckeṛ wigad yeqqimen fell-as, ibedden fell-as, i wakken ad d-nerr tiririt ɣef iseqsiyen, ama ɣef Remḍan atan amek i d-nniɣ atan taggara, ama rubbama ad d-sawlen ɣef zakat lfiṭr-agi, muqan lfeṭra, neɣ ussan i ttuẓamen, yeɛni, lmuslimin, muqan Cawwal, ṣṣabrin. Akka, ncallah, tura i taggara-agi, ncallah, Rebbi ad tt-ixtem amek i qqaren tura s lxir, ncallah, s ṛṛeḥma, yeɛni, ɣef tmurt-nneɣ, ɣef inselmen merra, ncallah, ad yili lɛid-agi, ad nesɛeddi lɛid amerbuḥ, ncallah. U akka Rebbi yettǧazi amek i qqaren akkagi tura win ixedmen. Am yiwen tura ixdem, ilaq ad s-tefkeḍ une médaille. En quelque sorte, am, c'est une course. Yiwen yettazzal, yettazzal, ma yaweḍ lijaza. Lijaza. Tinna d lijaza yettraǧu tura, kul insan mačči yettraǧu, yettraǧu lɛid. Lɛid d tinna d lijaza. Yella kagi, madam d lɛid, donc, d zakat, labud ad yili kagi usteqsi ad ijebden lbal. D acu d lfaḍail si zakat-agi? Anɛam, tagi tamezwarut, zakat lfiṭr-agi, muqaran lfeṭra, i Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, i d-nnan ṣṣaḥaba, iferḍ-itt-id Ṛebbi i wakken ad ijber Remḍan i nuẓam, axaṭer Remḍan i nuẓam ixuṣ. Yella ayen ixuṣṣen, ayen nessexṣer, yella awal n diri d-nenna, yella yiwen isserfa lwaldin-ines. Akka tusa-d zakat lfiṭr-agi i wakken ad tkemmel ayen ineqsen. Ɣef wagi Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, yeɛni, yenna-d tagi tcebbeh, tettemcabi ar sujud ssehw i tẓallit. Taẓallit, ma tɣelḍeḍ, ad d-tawiḍ snat n sseǧdat. Ɣef ayɣer? Axaṭer txuṣ. Yenna-d akkagi zakat lfiṭr-agi. Tagi meqqar lfeṭra, i wakken ad tejber ṣṣawm-nneɣ i nuẓam ccher s lekmal-is, walakin yella ayen ixuṣṣen deg-s. Wagi yeɛni lmeɛna ameqqran di lfeṭra-agi, rnu tesɛa ayen icudden ar imeɣban, i wakken imeɣban ad afen acu ččen, ad afen acu ad d-aɣen i dderya-nsen, i wakken ad ilin am inselmen merra, am win yesɛan, am win ur yesɛan ara. Akka i ten-nessefraḥ. Ɣef wagi i d-yenna Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam tagi, kadalika ad truḥ ar imeɣban, xaṣatan fuqara u lmasakin. U yerna daɣen zakat Remḍan ur yezmir ara ad ikemmel, ad yaweḍ nniṣab-ines, ma d yella lɛebd d bnadem ur yuẓamen, ur yessufeɣ ara zakat-agi. Anɛam, ma ilaq. Tagi yusa-d deg yiwen lḥadit, أن الصوم يبقى معلق. Muɛellaq. Ad yettwaɛelleq alamma tessufɣeḍ-tt. Yeɛni Rebbi yettraǧu ad tessufɣeḍ. U ilaq asufeɣ-agi-ines, ilaq ad yili d, yeɛni, amek qqaren? Dɣa d wagi ad ijebden lbal daɣen, imi aṭas n yimdanen i iɣelṭen, ahat akkagini, ad issufeɣ zakat, ad yenwu ad issufeɣ zakat bac ad ikemmel ṣṣiyam-ines. Umeɛna yettili-d leɣlaḍ sɣur imdanen akkagi, ddeqs ahat n yimdanen i tt-issufɣen mbeɛd taẓallit n lɛid. Tura, amek i qqaren, tura llan kra deg uqerru-nsen, lmuhim ad ssufɣen zakat lfiṭr. Akkagi i yella ar ɣur-sen ad xedmen lwaǧeb. Walakin ilaq ad nẓer. Uqbel ad nehder ɣef, maɛlic. Fatiḥa, si Larebɛa n At Yiraten. Ṣbaḥ lxir, Fatiḥa. Alo? Alo. Alo, ṣbaḥ lxir a weltma. Ṣbaḥ lxir. Sebɛed kan lpusṭ-inem neɣ sexsi-t. Asma yili bnadem yuẓam deg yiwen wexxam, ad d-yegri yiwwas, ad iruḥ ar wexxam nniḍen, lfeṭra, anda ara tt-yefk? Deg uxxam-nni anda yuẓam irkul, neɣ ma ad d-yegri yiwwas kan ad iruḥ. Lfeṭra. Ma yili uṛumi, irfed d aṛumi. Maɛlic ad s-tefkem, yella meḥsub tuẓam. Ma maɛlic ad s-tefkem. Amek, amek? Yella uṛumi, baba-s d aqbayli, netta d aṛumi. D aṛumi, ya. Irfed les vacances. Aṭas n yuẓamen ad s-sserbin akken. Akka. Ruḥ di lehna a weltma. Ad nkemmel ihi. Ad nkemmel awal i d-newwi, nenna-d belli tura, neṣṣeḥ yefhem belli d lferḍ ad tt-yefk, neṣṣeḥ ad nsuffeɣ-itt. Walakin, am tẓallit, tesɛa lweqt, nesɛa ssaɛa. Ilaq ad tt-yefk di lweqt-is. Lḥeǧǧ tzemreḍ ad tḥuǧǧeḍ amek yehwa. Ala, yella lweqt-is. Madam d lwaǧeb, Rebbi yerra-s lweqt-is. Lweqt-is, i melmi tewjeb neṣṣeḥ, ma d-ikcem iḍ n lɛid. Dinna tuɣal d lwaǧeb. Wa ilaq ad teffeɣ lweqt-ines muḥaddad. Ilaq ad tt-isuffeɣ uqbel taẓallit n lɛid. Akkagi ilaq ad tt-isuffeɣ. Uqbel ṣalat lɛid ad tt-isuffeɣ. Ɣef wannect-agi idan i d-qqaren imusnawen, yelha ad tt-isuffeɣ yiwen yiwwas neɣ yumayen uqbel, i wakken ur tettaṭṭaf-it ara alamma mbeɛd ad tuɣal mačči d lwaǧeb i yefka, yexdem ssunna, yeǧǧa lwaǧeb. Wagi ur ilaq ara. Ad tuɣal d ṣṣadaqa, ad tuɣal d ṣṣadaqa, walakin yesɛa ddnub, axaṭer, walakin yesɛa ddnub, ilaq ad nẓer belli yesɛa ddnub ma ur tt-yefki ara di lweqt-is. Ad tuɣal ad tt-yeḥseb Rebbi ṣṣadaqa, ma atan ur yexdim ara lwaǧeb. Ad nuɣal ar leqdic-agi, nexdem tasiwelt nniḍen. Malek si Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir fell-am. Msa lxir a ccix. Ɛafiya. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ad k-id-seqsiɣ ɣef umɣar-iw. Yettarra bezzaf lxilaf f warraw-is. Ubeɛd mi iruḥ ad yelɛeb akked mmi-s n ɛemmi-s, ubeɛd mi ara yelɛeb, asmi ara d-yefk-d lḥaǧa-nni, ruḥ a baba-k ad k-d-yefk. Ma d mmi-s ur yusi, yettak-as idrimen, ma d mmi meskin yettgir-it. Aseqsi wis sin, ɣef xalti, temmut yemma-s, ubeɛd acḥal iban tettargu, teqqar-as, teqqen fell-i. Sebɛed kan a lpusṭ-inu, sebɛed kan a lpusṭ-inu, ma d-yettuɣal ṣṣut. Teṭṭef yemma-s. Umbeɛd, yis-s, wali tura ccix, yeǧǧu-d ad teṭṭef fell-as, yemma-s, yelli-s neɣ xaṭi. Yak, ṣaḥit ad yeɛna. Ruḥ di lehna. Ṣaḥa Remḍan. Selmek. Neqqim kan akka di zakat-agi, imi, Tenniḍ-d akkenni, ma d agla teffeɣ mbeɛd ṣṣalat lɛid, atan bnadem yesɛa ddnub fell-as, xaṭer ur yessufeɣ ara lwaǧeb. Lmeɛna-s Remḍan-is ahat ixuṣ. Ad yeqqim ixuṣ. Ad yeqqim ixuṣ. Akka. Imi akka atan neẓra belli lǧemɛa-agi d laylat ccekk. Naɛam. Zzakat ilaq ad teffeɣ s lǧemɛa. Teffeɣ tura. Xaṭer yezmer lḥal d lɛid. Neṣṣeḥ, neṣṣeḥ tura ma yella yelha yiwen s wass-agi ad tt-isuffeɣ. Atan t-id-nini akka, atan ass-a win ay isellen, win isellen tadwilt-agi, ad yebdu ad isuffeɣ zzakat-ines s wass-agi. Ass-a yeǧǧuz s wass-agi, ass-agi d lexmis, azekka d lǧemɛa, yumayen, yeǧǧuzen aṭas n lfuqaha i d-iqqaren belli, xaṭer lwajeb-ines neṣṣeḥ, neṣṣeḥ, alamma d azekka. Nenna-d zgelli, ma yekcem-d yiḍ, laylat lɛid. Laylat lɛid. N lɛid. Walakin ma yella yessufeɣ-tt yiwwas yuman, wakken ad taweḍ ɣer lfuqar, kata ulac fell-as, ilaq akka xir ma yella yeǧǧa-tt, yezmer ur tt-yessufeɣ ara di lweqt-is. Akka. Ad nḥaṭ ntasiwel nniḍen, Ɛelǧiya si Bgayet. Ṣbaḥ lxir, Ɛelǧiya. Alo. Alo, ṣbaḥ lxir fell-am. Axir fell-awen. Axir fell-am. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix. Jida. Jida, tečča zik, zik ur tessin ara meẓẓiyet, tečča Remḍan, teswa kan aman, ur tečči ara lmakla. Teswa kan aman, tura teqqar-as lḥukm-is, ur tessin ara meẓẓiyet. Asmi tella mecṭuḥet, acḥal leɛmer-is, ma ulac aɣilif? Meẓẓiyet, ur cfiɣ ara. Ih, yeɛni, akkagi tella, tewweḍ i wakken ad tuẓam neɣ ala? Awa, temmut. Ala, lawan-nni, lawan-nni, lawan-nni. Lawan-nni tella tewweḍ, ilaq ad tuẓam neɣ? Tegzem. Maɛlic. Maɛlic. Ad nruḥ ad d-nerr tiririt i yisteqsiyen amezwaru. Ma yehwa-yak, Fatiḥa si Larebɛa n At Yiraten. Tagi tenna-d ɣef, yeɛni zakat lfiṭra-agi, lfiṭra-agi, yiwen yeɛni yella yettɛici deg uxxam, mbeɛd iruḥ yuẓam, yuẓam ass aneggaru neɣ sin n wussan ineggura deg yiwen uxxam anda yefk zakat lfiṭra. Zakat lfiṭra-agi bac ad tfehmen medden, ilaq ad tt-yefk yiwen axxam, axxam anda yettɛici, anda baba-s, d baba-s ad tt-yefk i warraw-is irkelli, din yettɛici, tura iruḥ yiwwas, yumayen, isafer, yuɣal-d, wagi yeɛni ad yeqqim daymen, ulac deg-s wagi, ur tt-yettak ara axxam-nni ɣur truḥ. Ala, ad tt-tefk deg uxxam-nni anda tettɛici, anda tettett, anda akken qqaren-nni Ṛebb lbeyt. Ṛebb lbeyt. D win yettnafaqen, win yettṣerrifen, win yettṣerrifen ɣef twacult, d netta d lwajeb i wakken tt-yefk. Ma yella win d-iseqsayen ad iɛawen baba-s, maɛlic, yeɛni, baba-s tura, ma s-tefkiḍ ḥaǧa, tefkiḍ-as min bab lwajeb neɣ d lhadiya, baba-k mbeɛd ad yefk i yegrimen-nni neɣ d wiyaḍ, kif kif, yeɛni. Maɛlic, ad iɛawen, yeɛni, maɛlic, walakin d win wajeb fell-as, d win yewjeb fell-as ad iṣerref ɣef twacult. Atan aseqsi-agi, yeɛni. Yella useqsi nniḍen. Aseqsi n Malik, Malik n Tizi Uzzu, weltma-tneɣ Malik, tenna-k, d amɣar-is waqila. Aha, d amɣar-is. Yettger lxilaf gar warraw-ines ahat akked warraw n gma-s. N gma-s. Ih, tura wagi daymen nekkni acu d-neqqar. Tura nehder mkul kul tadwilt neqqar belli, yeɛni ḥram yiwen ad iferreq gar dderya-ines, neɣ wagi ad yefk, ad s-yefk wagi s-yettak ara, neɣ tagi ad s-yefk. Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu s-yenna i uṣaḥabi-nni, daymen nettɛawad-it-id alamma fehment wigad-agi yetteslen tadwilt-agi, yenna-yas i win akken i ixedmen lxilaf gar dderya-ines. Yenna-yas, tesɛiḍ dderya nniḍen? Yenna-yas, ah. Yenna-yas, idan ittaqu Llah wa aɛdilu bayna awladikum. Atan yenna-yas, xdem leɛdel gar dderya-inek. Idan win yettferriqen d cciṭan. Cciṭan i iḥemmel ad iferreq gar dderya, gar argaz d tmeṭṭut, gar bab akked imawlan, gar yemma-s akked tmeṭṭut-is. Yeɛni, wigad-agi, cciṭan, ilaq wagi ad iẓer belli ilaq ma yefk ad d-iser ɣur-s amek i d-teḥka akkagi, ilaq ad s-yefk. Sɣa ruḥ ar winna, nekk ur k-ttakeɣ ara, wakada, ad yettferriq, ad ixeddem meḥyaf. Wagi ḥram, yeɛni, annect-agi, xaṭer yettawi-d lbeɣḍ, yettawi-d leḥsed, yettawi-d ḥaǧa n diri deg wul. Yuɣal yiwen, yettawi-d ula d lkerh. Ad yuɣal yiwen ad yekreh lɛebd-nni i ixedmen meḥyaf. Maɛlic. Ṣbaḥ lxir, Werdiya. Alo. Azul fell-am. Axir fell-am, axir ccix. Axir lɛafiya. Maca ur ɣliɣ, ṣaḥa Remḍan-nwen, maca ur ɣliɣ ad steqsiɣ, ma zemreɣ lfeḍra-inu nekkini, nekk d mmi kan, ma zemreɣ ad s-fkeɣ i yemma. Lfeṭra. Akked d Remḍan, Cawal, sett yyam imezwura. Ma zemreɣ kan ad ččeɣ kan ass n lɛid, steqsaɣ-d ass-nni, ur yi-d-tenna, zeɛma acu d-tenna. Ma d agla ad ččeɣ kan, ad ṣebreɣ kan ass n lɛid, ncallah, mbeɛd imir azekka wid-nni n ṣṣbeḥ lɛid, ma maɛlic ad ẓumeɣ. Zeɛma ad tent-sefraqeɣ, ma maɛlic ad ẓumeɣ sett yyam. Akked ddin-iw, a ccix, ddin-iw a ccix, ma zemreɣ ad s-anfeɣ xas akken ar décembre, ad yismiḍ lḥal. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, lɛid lehna, ncallah, lɛid lehna. Ruḥ di lehna, ṣṣeḥḥa lɛid. Ruḥ di lehna. Ṣṣeḥḥa. Akkagi, yeɛni, atan nerra-d ɣef wagi bac ur, yella seqsi wis sin. Yella seqsi nniḍen. Tenna-yak-d ɣef lxala-ines waqila, Tenna-d ma yella temmut waqila. هل يجوز يعني ad tṣeddeq fell-as? Ad tṣeddeq fell-as. Tagi ṣṣadaqa, يعني aṭas n imusnawen i d-iqqaren ad tṣeddqeḍ win iqerben mliḥ i ilaqen ad iṣeddeq ɣef win immuten. Ama d-tiniḍ mmi-s ɣef baba-s, yelli-s ɣef yemma-s, yelli-s ɣef baba-s, gma-s i gma-s. Kul ma yili yeqreb, kul ma yaxir akken. Kul ma yili yebɛed, nniya tettbeddil cwiya. Tettbeddil. Mi ma yili wagi d baba-s, yebɣa ad s-yexdem lxir. Anwa yebɣan ad yexdem lxir baba-s ma yili yemmut? Ulac leḥsab deg-s. Ulac leḥsab, baba-s, yemma-s. Walakin هل يجوز صدقة؟ يجوز. Ṣṣadaqa, يجوز ad tṣeddqeḍ ɣef wid yemmuten, ad s-tiniḍ a Rebbi, ncallah tagi, i wakken ad tt-inewwer Rebbi, ad s-yernu laǧer fell-as, i wakken Rebbi ad s-isemmeḥ, atan fkiɣ ṣṣadaqa-agi ɣef wigad-agi yemmuten, akkagi i d-nnan, يعني, imusnawen, يجوز. Nruḥ ad nṭṭef asiwel nniḍen. Wiza si Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir, Wiza. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-am. Bɣiɣ ad steqsiɣ ccix-nni. Nekkini, je suis diabétique. Tetteɣ Remḍan, xaṭer ttgeɣ l'insuline, tetteɣ Remḍan. Mbeɛd, ttṣeddiqeɣ. Abrid-agi fkiɣ-ten ar lǧameɛ. 10000 i wass fkiɣ-ten ar lǧameɛ. Mi steqsaɣ ad qqaren, ilaq ad tefkeḍ i win ara yeččen. Ur ẓriɣ ara ma d rnuɣ, ma d rnuɣ ciṭṭaḥ-agi i wabaɛḍ, neɣ maɛlic ar lǧameɛ. Aṭas. Ruḥ di lehna, ruḥ di lehna. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ad nkemmel, ccix. Atan tenna-d yiwet, tenna-d yella yiwen, Remḍan, d tagi d-yennan, tenna akken yiwen mačči d ineslem deg uxxam-is. يعني, ad tessufeɣ fell-as, ur yessufɣen ara fin, يعني, yellan d ineslem, mi yella iɛac ɣur-k, irzef-d ar ɣur-k, kaza. Nekk, baba-s d aqbayli, meɛna, mmi-s ahat yezweǧ akked tṛumit, يعني. Yezweǧ akked Ṣafi, netta yettwaḥsab ahat d aṛumi, يا هل ترى, baba-s-nni d aqbayli. Tura ma yella yiwen d ineslem, tura ad nefhem tamsalt. Ma yella wagi ɣef wacu ad tefkeḍ, ilaq ad yili d ineslem. Ilaq ad yili d ineslem. Hada ma kan, ama baba-s ad yefk fell-as, neɣ mmi-s, ur twali ara, ma yella yiwen mačči d ineslem, ur yewjib ara fell-as ad yuẓam, yak akka, tagi mačči wajib fell-as i wakken ad yessufeɣ fell-as zakat lfiṭr. U yella lxilaf gar lɛulama, hal, يعني, Rebbi ad t-iɛaqeb ɣef liman kan, neɣ ad t-iɛaqeb ɣef lwajibat, akka, يعني, ur yewjib ara i wakken ad yessufeɣ ɣef yiwen yellan ara d ineslem. Ama ineslem, yezweǧ akin, neɣ yezweǧ kada, winna ma d-yas axxam, neɣ yettɛic deg uxxam, winna ad yessufeɣ fell-as. Nruḥ ad nṭṭef asiwel nniḍen, Crifa si Tizi Uzzu, ṣbaḥ lxir a Crifa. Lxir fell-awen. Lxir. Lɛafiya. Ssalam ɛlikum, ccix. Ssalam ɛlikum. Bɣiɣ ad kem-steqsiɣ ɣef lfeṭra, teqqareḍ ilaq d win yettṣerrifen fell-ak ad t-yefken. Ma xeddmeɣ, zemreɣ ad fkeɣ iman-iw, neɣ ad fkeɣ ɣef yemma, neɣ Yemma-m tettɛici yid-m? Amek? Tettɛici yid-m, يعني, yemma-m? Ur fhimeɣ ara. Yemma-m, est-ce que yid-m tettɛici, am yeqqar? Wallah, ma fehmeɣ d acu d. Kemmini axxam deg tettɛici, kemmini. Alo. Acu ara xeddmeɣ nekkini, ma zemreɣ ad fkeɣ Kemmini txeddmeḍ, يا هل ترى, kemmini tselḥuḍ axxam, kemmini llan ttemḍebbert ɣef uxxam? D'accord, ay tesleɣ, qqaren poste ay tesleɣ ara ddin, ya. Ruḥ ad tesleḍ, tessawel. Ṣaḥiti, salam ɛlikum. Salam. Tagi, atan nenna-d fell-as tagi, ṣṣadaqa. Terna-d waqila yiwen iṣeddqen ɣef yemma-s. Ṣṣadaqa tura tagi, zakat lfiṭr neɣ fima. Nesɛa daɣen aseqsi n Ɛelǧiya si Ɛelǧiya, si Bǧaya. Jidda-ines, s waman zik-nni. Tagi, atan nesteqsa-tt walakin ur neẓra ara asmi tella mecṭuḥet. هل ترى yella yewjeb fell-as ur tuẓam ara? Donc, ad nefk lḥalatayn. يعني, ad nefṣel i snat. Ma yella tura Tin yellan d tin, d tin. Akka. Ma yella tagi ur tewjib ara fell-as, ad tuẓam, amek i tuẓam nekni, akkagi di temnaḍt-agi n Leqbayel, 7, 8, 9, 10, 11 n sna, tagi, يعني, ulac acu ara fell-as, ur tesɛa walu fell-as. Ur tesɛa la ad tefk zakat lfiṭr, wala lfidya, wala ad tɣer mit, wala. Xaṭer ur yewjib ara fell-as. Ma yella texdem ḥaǧa, amek i qqaren tura, ur tella ur tessin ara, mi tella tmeqqer. Tagi, يعني, ma yella lamer n Remḍan, ilaq ad iẓer yiwen. La yuɛder yiwen, akini ki ur ẓriɣ ara belli ilaq ad ččeɣ, ur ẓriɣ ara ilaq ad sweɣ. Aṭas n lɛulama, labudda ad 60 masakin, يعني, yesɛa lkefara n 60 masakin, mačči d lḥaǧa meqqren, ad yessufeɣ akkagi, ma yella wagi iɛemmed. Iɛemmed, neɣ ur yenḥerwa, ur yebɣa ad iẓer. Walakin tagi ulac lḥaǧa, Ulac win ur yeẓran ara belli ilaq ad isew aman. Tagi akka d lḥala-ines tella, mačči d lwaǧeb fell-as. Meɛna ahat yettili-d leɣraḍ, yiwen ahat ad yeǧǧ iman-is akkagi, ad isew. Tura yiwen yezmer ad isuffeɣ akkagi, ad yefk akka cwiya ṣurdiyen, akkagi ad yenwi, ncallah, d ttawba, listiɣfar, Rebbi ad s-isemmeḥ di temsalt-agi, xaṭer ur yeẓra ara. Akka. Akkagi, ma yella ur teẓra ara mecṭuḥet, ma yella ur yeǧib ara fell-as, mačči, ur tessufuɣ ara, ur tesɛi ara walu fell-as. Tella seqsi n Rebbi si ssuq lḥedd. Tenna-d zakat lfiṭr, tagi tani tenna-d ad tefk i yemma-s. Hal yeǧuz, yeɛni, ad tessufuɣ zakat lfiṭr i yemma-s? Nekkni acu neẓra? Neẓra tella lqaɛida i d-iqqaren belli yiwen, ma yella waǧeb ad txedmeḍ fell-as, ur tt-tettakeḍ ara. Xaṭer ilaq ad s-tefkeḍ iṣurdiyen s idrimen-ik. Baba-s ur yettak ara i yemmi-s neɣ i yelli-s zakat lfiṭr, xaṭer-nni waǧeb ad yexdem fell-as. Idan ad tessebɛed akkinna. Ad tessebɛed. Imawlan ma imɣuren, dderya ad xedmen fell-asen. Ur ttaken ara idan zakat lfiṭr. Ad tt-fken i wigad ibeɛden, ad tt-fken i xalti-s, i ɛemti-s, i wigad ibeɛden. Akkagi, tagi, tura ma yella, amek i neẓra nekkni, taqcict mačči waǧeb ad texdem ɣef yemma-s. Yak akka. Mačči d lwaǧeb. Aqcic d lwaǧeb, mais taqcict mačči d lwaǧeb. Idan ma yella bɣa ad tefk, tezmer ad tefk. Tezmer ad tefk i yemma-s. Ad nɣer ulac, ad nefk nniḍen. Alo? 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 Alo, ṣbaḥ lxir. Salam ɛlikum. Wa salam. D aḥeqqi, bɣiɣ ad ḥeqqeɣ ccix, d aḥeqqi. Naɛam. Aql-aɣ nḍer lweqt, yeɛni, yessewḥac. Naɛam. Laxaṭer Leqran zeddig, imawlan zeddigit. Ilaq ula d kra n zeddig, wali timura n waɛraben anda bɣut, belxuṣuṣ ar Lezzayer. Gar tacciwin, tamurt n Leqbayel amek tuɣal. Anda yella ddin-nneɣ, ṭṭerbiya-nneɣ, ṭṭaqafa-nneɣ. Win-aɣ-d akk twisal, anwi i t-ixedmen? Aql-aɣ tura nleḥḥu ɣer lɛid, ṣṣeḥḥa lehna, irkel imuslimin. Ana, iṣṣalimunt, wayen ur zmireɣ ara ad k-id-iniɣ nekkini. L'établissement-nni, anwa yesɛan licence n widak irkel? Ah, ḍer Aljiya. Ini-ak ma tqedder temreḍ, ma tqedder temreḍ. Mačči d kečč i d-qesdeɣ. Widak yesɛan tamsalt. Ad tebɣiḍ a ccix, nekkini qqaren-iyi Ɛemmi Saɛid, je suis un ancien officier, ancien mujahed, Allah ibarek. Semḥ-iyi, fi sabilillah, ur xdimeɣ ara nekk uɛḍiw irkel. Rebbi ad k-ijazi, ncallah. Axxam baba, axxam baba, hada mazal lmujahidin yellan d refuge, deg leɛmer-iw ḍlibeɣ lemɛawna i lḥukuma. Aql-i ttkelleɣ ɣef Rebbi, nekki invalide. Acu d asteqsi-inek a gma, acu d asteqsi-inek, baba tḥeqqeḍ ɣef acu? Ɣef acu? Tenniḍ tebɣiḍ ad tḥeqqeḍ ɣef acu? Ɣef acu tebɣiḍ ad tḥeqqeḍ, albaraka, ɣef acu tebɣiḍ? Qesdeɣ wigi d amsal, les poids lourds-agi, ad nuɣal s tḍellaɛin, mačči s Remḍan, s tḍellaɛin, ad netreffeh, ṣafi ilaq ad nerṣer fi Sidi Rebbi. A widak yeččan, il est temps de rendre la monnaie à Dieu, l'unique et le tout-puissant. Semḥ-iyi s tṛumit. Il est temps, il est temps de rendre le serment à nos valeureux martyrs. Barakallahu fik. Barakallahu fik a gma. D awal lɛali wagi, d awal lɛali. D awal lɛali. Ruḥ di lehna a gma. Tenna-d aseqsi-nneɣ, tenna-d ɣef Cewwal. Ayyam n Cewwal, u même temps ma yella yiwet tesɛa akridi. Cewwal-agi, atan, ilaq ad nẓer yesɛa ccher. Ur yesɛi ara 3 ayyam neɣ 4 ayyam neɣ 6 ayyam imezwura. Yesɛa ccher, u Ṛṛasul ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-d, tuẓameḍ 6 ayyam Cewwal. Ur d-yenna mubacaratan, ma yekfa kan, ur d-iḥedded ara. Ur d-iḥedded ara lmudda. Tenna-d aseqsi, tenna-d, zemreɣ ad bduɣ d ass wis sin. Yeɛni, ass-agi d lɛid, azekka-yin. Tezmer, yeǧǧuz, atan bac ad tẓer, yeǧǧuz. Lmuhim ad tefṭer ass yeǧǧuz, ad tefṭer lɛid, ur yeǧǧuz ara. Wagi d leḥram. Tuẓameḍ lɛid, ḥram. Ma azekka-yin, ma tebɣa tuẓam, yeǧǧuz. Walakin yelha truḥ ad tẓureḍ kra, rubbama k-ttilin, ak d-inečč, ak d-in kada. La beɛda imi, atan nqel-d aggur kamil, deg wadeg nesɛa 6 ayyam. Aggur. Ayɣer kan ur nettaǧǧa ara tɛeddi? Ad neǧǧ ad tɛeddi, yumayen, ttruḥun ar zziyarat, swaswa. Armi tɛedda lɛid, ẓem, swaswa. Lɣerḍ. Tenna-d afraq-ines. Yeǧǧuz ad tefreq. Yiwwas, mbeɛd ad tuẓam, ad espacé. Ah, espacé. Yiwwas, rnu 3 ayyam, 4 ayyam, mbeɛd tuẓam wis sin, wis tlata, ternu ad tferqit. Tenna-d tesɛa kridi. Bnadem ad yessexfif. Ad yessexfif iman-is. Tenna-d ɣef ukridi-ines, tebɣa ad teǧǧ-it alamma yekcem-d, yeɛni, septembre, octobre, yeɛni, ussan, yeɛni, yeǧǧuz, yeǧǧuz, axaṭer Rebbi yettawra aseggas, atan, walakin i wakken ad teǧǧ ussan ad d-ileḥḥun, yeɛni, ur yellan ara deg-s aṭas, yeɛni, lḥamu akkagi, ulac deg-s ḥareǧ. Sɛan nniya tarrit, Ṛebbi ɛezza wa jalla issen nniya. إنما الأعمال بالنيات. Nniya-ines d wa. بارك الله فيك يا شيخ. Nesɛa aseqsi daɣen n Wisa, Tizi Uzzu, tehlek diabète. Tenna-d tefka-ten i lǧameɛ. Nenna-as ur ilaq ara. Acu d lḥukm? Fi lḥaqiqa, tura ṣenduq zzakat-agi, aql-aneɣ akk di leǧwameɛ, nwala. Ttruḥun ar lfuqara. Xaṭer wigi, tagi mačči d zzakat-nni n lmal. Zzakat-nni n leɛcur. Mačči d leɛcur tagi, tagi d lfeṭra. Lfeṭra-agi, wagi mu s-yennan akka ur yeẓri ara. Tagi ilaq ad iseqsi limam, mačči win i k-d-yennan akka, illa limam, tella lmudiriya ccun diniya, ttruḥun ar imeɣban. Yeɛni, lfeṭra-agi tettruḥu ar imeɣban, idan teǧǧuz, tṣeḥḥa ayen i tefka, ad ruḥen ar lfuqara, ulac akk deg-s lḥerǧ. Yeǧǧuz xas ṣenduq lǧameɛ yeǧǧuz. Wagi yeǧǧuz axaṭer mačči d zzakat lmal, ilaq ad nferreq. Tagi d zzakat i ttejmaɛen lǧameɛ, ttawin-d akk imeɣban i yellan tama n lǧameɛ-nni, ttaken-asen. U tekcem di iṭɛam lfuqara. Lfuqara u lmasakin, ulac aɣbel fell-as. بارك الله فيك. Nruḥ neṭṭef asiwel nniḍen, Malika si Micli, ṣbaḥ lxir. Lxir fell-awen. Lxir, lɛafiya. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ulac uɣilif a weltma, sebɛed ciṭṭaḥ lpost-nni neɣ sens-it? Ulac, ulac lpost. Axaṭer ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut, ur d-yetteffeɣ ara ṣṣut. Yiwen n couple de vacances netta d aṛumi. Sin yiẓamen s-tefk lmakla. Netta d aṛumi, couple de vacances. Tefk-as lmakla di Remḍan, yeɛni, akka? Netta d taẓa. Fehmeɣ-kem, fehmeɣ-kem, fehmeɣ-kem. Timellalin, llan wid yeqqaren meḥsub ilaq ad tessirideḍ. Naɛam. Timellalin. Naɛam. Ad d-nekmel, Ccix Ɛebderreḥman. Naɛam. Mazal aɣ useqsi-nni n weltma-tneɣ-agi i ihelken diabète akka. Acu d-terna tagi tenna-d? Ẓriɣ ara, neɣ dayen, tagi, tagi, nesɛa tin ad d-isawlen Crifa daɣen si Tizi Uzzu ɣef lfeṭra, tenna-k xeddmeɣ, ma yeǧǧuz ad tessufeɣ lfeṭra. Tura, zakat lfeṭra-agi, lfeṭra-agi nenna-d, lmuhim, tawacult-agi ma temsefham gar irgaz, tura argaz akked tameṭṭut xeddmen i sin. Yezmer ad yili iṣurdiyen-nsen d yiwen. Ad ssufɣen deg iṣurdiyen-agi-nsen. Tagi ma yella akked argaz xeddmen, ad ten-ssufɣen. Tesɛa nniya nettat, tessufeɣ, ad tessufeɣ, ulac ay ḥerǧ deg-s. Lmuhim ad teffeɣ zakat lfeṭra-agi ɣef twacult merra. Ama d argaz-is, ama d mmi-s, walakin nekkni ilaq daymen ad d-nesmektay d lḥaǧa, ɣef anwa tewjeb. Ilaq ad nefreq kra lumuṛ. Ukan azekka ur tessufuɣ ara. Yeǧuz, yeǧuz ur tessufuɣ ara. U ad tuɣal ar urgaz n wexxam. Ad tuɣal ar urgaz. Mais ma yella tura akka i ixeddmen, irkelli msefhamen, ad tessufeɣ netta, neɣ nettat, akka maɛlic, yeǧuz. Ulac ay ḥerǧ deg-s. Lmuhim, kul aɛeggal ad yili teffeɣ fell-as zakat lfeṭra. Xaṭer-nni lfeṭra-agi tettwacudd ar kul aɛeggal. Lliɣ xemsa yid-sen, ilaq ad ssufɣen am tura akkagi, atan ḥeddden-tt-id ccun diniya s 100 dinar. 10000. Ilaq kul aqcic meqqer, mecṭuḥ, meẓẓi, d taqcict, yuẓam, yuẓam ara. Wa d-nesmekti akkenni, zakat ilaq yeǧuz ad teffeɣ, même ma d agella yiwen ilul yiwwas uqbel. Naṣeḥ, akka swaswa. Akkagi. Ad nkemmel, Ccix, ad nkemmel aseqsi-agi Malika si Micli. Aneggaru-agi. Wagi d aṛumi, aṛumi tura, nekkni amek i neẓra? Yiwen tura mazal ur yumin ara. Ur tezmireḍ ara ad tbesfeḍ kan d yuẓam. Ma yella yuẓam ara, lmeɛna-ines ilaq ad yečč. U lmeɛna-ines, ma yella yusa-d ar tmurt inselmen, ad yečč amr ɛadi. Ad yečč, ulac ay ḥerǧ deg-s. Wagi atan yusa-d deg uxxam, yiwen mazal ur yumin ara, ur yumin ara s ṣṣawm-agi, ur yumin ara ḥetta s Lqur'an, s wawal n Ṛebbi. Asma yamen, din ḥaǧa nniḍen. F acu i d-neqqar nekkni inselmen, ilaq ad rren lḥedd ma kini d ineslem, ma yella yečča, ad yečč weḥd-s. Mačči yeɛni akkagi, axaṭer d ineslem. Ma yella yiwen mačči d ineslem. Ad nuɣal ar useqsi-agi, ad nɛam. Aseqsi, asiwel Muḥend Gaẓug, ṣbaḥ lxir. Muḥend. Alo? Alo, ṣbaḥ lxir. Azul a Muḥend. Ṣbaḥ lxir fell-ak. Ṣbaḥ lxir. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan fell-ak, ččina. Ad iqbel Ṛebbi akk tẓallam, ncallah. Amin, amin, ajmaɛin. Ncallah. Ṣbaḥ lxir a ccix. Muqel kan, nekk bɣiɣ ad steqsiɣ ɣef tagi lfeḍra. Naɛam. Bnadem ma d agella yesɛa mmi-s neɣ yelli-s di l'étranger, mais toujours d netta i d lmes'ul fell-as. Amek netta i d lmes'ul fell-as? Est-ce que d netta ad tt-yefken dagini, neɣ ad Tezweǧ neɣ ur tezwiǧ ara? Naɛam? Tezweǧ neɣ ur tezwiǧ ara? Ur tezwiǧ ara. Naɛam. Txeddem dinna neɣ ur txeddem ara? Ad qqareɣ i d afeqqar. Naɛam. Atan a ccix, ɛṭikum ṣṣeḥḥa u ṣṣeḥḥa lɛid-nwen. Ṣṣeḥḥa lɛid-nwen. Ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, gma. Atan tagi nerra-d hmala. Wagi ma yella yečča, yusa-d s axxam, tefkiḍ-t yečča yeswa, ulac fell-as. Ulac fell-as, yerzef-d yiwen, mačči d ineslem, tura nezmer ad nerr wagi ɣef yiwen d amsebrid. Amsebrid yewjeb ara. D amsebrid, kini kan d amsebrid, ur yuẓameɣ ara. Amsebrid, lmusafir, yeǧuz ur tuẓam ara di Remḍan. Kini efk-iyi-d nekk aqid lmusafir, nekkni nniya-nneɣ, ad nwali, kada, nefka-as yeswa, ur nesɛi ara ddnub nekkni. Ad nwali ɛla ḥsab nniya, i nessin, neɣ d akka, ur nettwali ayen deg wul-is. Wagi kif kif, xaṭer yewjib ara, win yewjiben ara fell-as, tefkiḍ-as ayen ay yeswa neɣ ayen yečč, ulac lḥerǧ deg-s. Thedreḍ tani ɣef timellalin-agi, ssiriden. Tagi d lɛada, fi lḥaqiqa. Lɛada, nekkni ṭahara telha. Ṭahara, acu tizdig. Ad tezzizdeg lḥaǧa, mais hal tara d lwaǧeb, neɣ kada, tagi d lɛada i d-qqaren, yeɛni ilaq, wa illa ad yeḍru kada, neɣ ad tehlikeḍ, neɣ kada, tagi ula ḥedd annect-agi, ula qad nawi lḥaǧa ulac. Hada ma kan, swaswa, hada ma kan, ur yetteddu ara lḥaǧa yumsen, tizdig telha di kulci. Akka, ad nruḥ ad nettasiwel nniḍen daɣen, Ǧaɛfar Sidi Zarac, ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir fell-awen, ṣbaḥ Remḍan-nwen. Ṣbaḥ lxir, ṣbaḥ Remḍan kulci. Bɣiɣ kan ad tefkeɣ aseqsi i ccix. Nekkni ass-agi bɣa nexdem timecreḍt di taddart. Timecreḍt neɣ lewziɛa, kul yiwen amek i s-yeqqar. Mais llan wigad, lecyux i k-yeqqaren ur ǧuz ara. Donc tura, bɣiɣ, yeɛni, ad tfehmeḍ. Yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna gma. Hma, ned tagi nǧaweb-d fell-as. Tagi tizdig telha di kulci. Illa Muḥend-agi, Ɛziẓga, wagi aseqsi-ines ɣef, tesɛa yelli-s, ini-ak attan di Fransa, u tettɛici yid-sen, yeɛni tura, kagi ur tefṭer ara yid-sen, walakin tid lmes'ul fell-as, axaṭer-nni, rubbama yettɛawan-itt iṣurdiyen, teqqar. Tagi, yeǧuz ad tessufeɣ, la, bɣiɣ ad d-iniɣ, yeǧuz ad tessufeɣ nettat zakat lfiṭr-ines anda i tella. Xaṭer tura tuɣal, ama d-iniɣ, testaqel cwiya, tuɣal deg yiwen umkan anda tettɛici. Ma tuɣal deg yiwen umkan anda tettɛici, zakat lfiṭr ad tili dinna. Xaṭer ur ttnaqalen ara zakat lfiṭr. Imi yessufeɣ-itt, maɛlic, yeǧuz ad tt-issufeɣ. Axaṭer atan mazal-itt di lmes'uliya. D ṣṣeḥ, walakin aqal nefhem zakat lfiṭr-agi ar imusnawen ad tessufɣeḍ anda tettɛiciḍ. Atan amek. Lmeɛna-ines aqal-aɣ xemsa nettɛici da, ad tt-nessufeɣ deg umkan anda nettɛici, di taddart anda nella, di twacult i nella. Kul ma teqreb, akka d-yenna ccreɛ. Ur tt-nessuffuɣ ara anda nniḍen. Tura ma yella yiwen atan yuɣal yettɛici akkinna, yebɣa ad tt-issufeɣ dinna, i yimeɣban yellan dinna, iǧuz i d-nnan lɛulama ad tt-ssufɣen nettat i yiman-is. Ma yella baba-s yebɣa ad tt-issufeɣ dagi ɣef tikkelt, iǧuz daɣen. Iǧuz, yeɛni lḥalatayn iǧuz. Acu kan mustaḥab ad tessufeɣ nettat. Mustaḥab afḍal tessufeɣ anda tella nettat. Ad nruḥ ad neṭṭef asiwel nniḍen. Faḍila, ṣbaḥ lxir. Alu, ṣbaḥ lxir a ccix. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Ṣaḥa Remḍan-nwen ukelli. Ṣaḥa Remḍan. Justement, a ccix, nekkini ttɛiceɣ deg Tizi Wezzu, argaz-iw n Bgayet, ɛam kul ḥal nettɛici lwaḥid dagi n Tizi Wezzu, mais acu, lfeḍra-nneɣ, toujours nettak-itt di Bgayet. Nekkini mbeɛd mi seqsaɣ dagi, nnan-iyi-d puisque tettɛiceḍ dagi, tekkreḍ dagi ukelli, donc ilaq ad as-tefkeḍ dagi Tizi Wezzu. Alors, bɣiɣ ad ẓreɣ a ccix, nɛam a ccix, est-ce que, acu i ilaqen? Ncallah. Anda est-ce que ilaq ad tt-nefk toujours di Bgayet, neɣ ad tt-nefk dagi Tizi Wezzu? Nɛam. Ala, d aya ccix, i ṭalabeɣ ɣer ɣur-k. Yeɛṭik ṣṣeḥḥa a ccix, ṣṣeḥḥa ɣef ṣṣber-nwen, ṣṣeḥḥa lɛid-nwen, Rebbi iǧazikum ncallah s lxir ncallah, s leɛmer-nwen akk ncallah. Rebbi iǧazikum ncallah. Dɛu lehna. Ṣaḥit. Ad nkemmel. Atan kunni nefra-tt-id, nenna-d belli yiwen anda yettɛici. Akka i zzakat, ula zzakat-agi n lmal, muqal n leɛcur, akka d-nnan imusnawen. لا تنقل إلا في حالة الضرورة. Yeɛni ur ilaq ad tt-tneqleḍ ɣer yimukan ibeɛden, axaṭer ɣef ayɣer ad tt-nessufeɣ nekkni imeɣban yellan dagi. Am yeqqaren tura, ula d Leqbayel qqaren, win yebɣan lewqab ad yezwir deg wat uxxam. Nekkni tura lfeṭra-agi, ad tt-nefk i imeɣban yellan d tama-nneɣ. Ma yella dɣa d tawacult-nneɣ, dɣa d winna. Tura tagi ma yella llan kra i k-yettilin tura di Bjaya. Di Bjaya truḥeḍ ɣer Bgayet, tesɛa la famille proche-ines. D lfuqara, maɛlic ad tt-fken i wigad-nni. Tura ma nenna-d ṣṣila, ṣilat ṛṛaḥem. Ad tt-fken. Ma yella ad tt-fken kan akka i yimeɣban, ayɣer ad tt-fken dagi Tizi Wezzu? Ad tt-fken dagi i yimeɣban i tessen, iqerben ar ɣur-s, yettɛicin d tama-s, d lǧiran, ilaq ad stafden s-is wigad i tessen d tama-s. Akkagi, yeɛni, ilaq ɣef useqsi-agi n lfeṭra. Yella, Nruḥ ad neṭṭef asiwel. Wiza si Larebɛa n At Yiraten. Ṣbaḥ lxir a Wiza. Axir fell-awen. Sɛiɣ sin isteqsiyen. Bɣiɣ ad d-iniɣ belli nekkini ṣafi di tesnin-agi qqareɣ Lqur'an, bɣiɣ ad t-ḥefḍeɣ, mais yeggumma yekcem lmux-iw, ẓriɣ acimi. Lqur'an, mkul ma ɣreɣ ṣṣurat timeqqranin-nni, xaṭer timecṭaḥ bien sûr ssneɣ-tent, timeqqranin-nni, ggummaɣ ad tt-ḥefḍeɣ. Asteqsi nniḍen? Asteqsi Ass-agi wis sin, ttlusuɣ lḥijab, ttlusuɣ kan aserwal, tella di kat sufella, yugi wergaz-iw, ur bɣiɣ ara i ilaqen d aqendur, neɣ kan steqsiɣ akkagi, qqaren-iyi-d medden axir aqendur wala win i ilaqen, d win ilaq ara aserwal, atan fell-as yelli kat sufella neɣ akka. Naɛam. Tura bɣiɣ ad ẓreɣ acu i ilaqen. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna. Ruḥ di lehna. Ruḥ di lehna. Ɛṭikum ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Ṣṣeḥḥa, ṣṣeḥḥa. Lqaḍiya-agi n tmecreḍt, aṭas i k-yeqqaren tǧuz, aṭas i k-yeqqaren tǧuz ara. Tura, acu d lḥukm n tura ccreɛ? Naɛam. Yiwen ma yezla timecreḍt deg wass n lɛid. Deg wass n lɛid. Timecreḍt-agi, tura ma la d-nuɣal ar, si lweqt-nni n Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, acu yella yusa-d ad ixdem? Yusa-d ad d-yini, ur ilaq ara ad tezluḍ lḥaǧa i uẓru. Ur ilaq ara ad d-tawiḍ nniya, ad s-iniɣ i wagi aql-i ad zluɣ. Wagi yeɛni muqan ccirk. Ṛebbi ixleq-ik-id, kečč ad truḥeḍ ad tḍelbeḍ i lḥaǧa ur yesɛan ara, amek i qqaren tura, azrif. Ur yesɛi ara lḥeqq i wakken ad k-d-yefk walu. Tagi d tamezwarut, aql-aɣ nettṣeḥḥiḥ d'abord nnawaya. Nnawaya ur nezmir ara ad nekcem di nnawaya n lɛibad d'abord. Ur nezmir ara ad nẓer acu nniya-ines wa, c'est pas un interrogatoire, ad ten-id-nawi, ad sen-nini kada. Ukan akken ad nezmer ad nẓer. Walakin Ṛebbi i yeẓran nniya n lɛibad. Tagi yeɛni min ḥayt laṣel n lɛaqida. Lukan ad inin ayen iǧuzen, ayen ur iǧuzen ara. Ḥaǧa ad tenwiḍ, ilaq ad yili i Ṛebbi subḥan. Wagi d liman iṣeḥḥan, lanbiya akk usan-d spécialement pour ça. I wakken ma nexdem ḥaǧa, ad t-nexdem i Ṛebbi. Ma yella nezla i Ṛebbi, ma yella neḍleb dderya i Ṛebbi, ma yella nebɣa ad d-ifk Ṛebbi ddwa. Amek i d-yenna Ibrahim Lxalil: قل إن صلاتي ونسكي ومحياي ومماتي لله رب العالمين وبذلك أمرت وأنا أول المسلمين. Iqqar-d yeɛni ilaq kullec ad t-nexdem i Ṛebbi subḥan. Tagi ishel, wagi, tadwilt-agi, justement, tettarra-d ɣef wannect-agi, wakken medden ad issinen ddin-nsen, liman-nsen, lɛaqida-nsen. Tura, lewziɛa-agi, laṣel-ines, c'est une tradition. Akka, d lɛurf, d ttaqalid tella, yeɛni, deg umezruy, di ttarix, ad tuɣaleḍ deg yidles, di ttaqafa-nneɣ. Ttejmaɛen-d medden. Wagi ad iruḥ ad yezlu, ad tafeḍ d adda win yiwen ad yezlu, ur yeẓra ara kif acu yezla. Win yezlan, nehder ɣef win yezlan, ad yezlu ḥaǧa, ur yeẓra ara. Ama taddart, taddart tesɛa nniya ukan tejmeɛ, wigad iɣaben, iɣriben, kada. Tagi tesɛa tamezwarut, lḥaǧa yelhan. Tis snat, kadalik, ad taken i lfuqara, lmasakin, irkelli, wigad ur ččan ara, leɛmer i ččan, rubbama aksum, ad yaweḍ cwiya n uksum ɣur-sen deg wass n lɛid. Lḥaǧa yelhan mliḥ. Idan tamecreḍt-agi, ma yella nekkes-as acu d-nenna akkagi, wigad-agi, ulac walu deg-s, telha, tejmaɛ-d, tettɛawan lfuqara u lmasakin, ula d la'imma tura uɣalen, yeɛni, ẓran annect-agi, sefhamen-d annect-agi, mais mačči ad s-tiniḍ, kkes tagi, ur xeddem ara wagi, ayen. U Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam, asmi yessefham imedyaten, yessefhem-asen s leɛqel cwiya, cwiya. Iceggeɛ-it-id Ṛebbi deg umkan anda 360 ṣṣanam i yellan. 360 iẓra iɛebden. Ur ten-yerẓ ara, 13 iseggasen, cwiya, cwiya, sen-yessefham ayen, mbeɛd uɣalen d nutni i ten-ikksen, fehmen, fehmen, akken gwen sefhem, anda yella, ur ilaq ara lḥaǧa ad tt-yexdem yiwen, tenna-tt-id, ur ilaq ara ad yezlu, mačči i Ṛebbi subḥanu, ur ilaq ara ad yeḍleb dderya, neɣ ad yeḍleb kada, i wigad mačči i Ṛebbi subḥanu, ama lxedma yelhan ad teqqim telha. Wagi ad sen-nini nekkni nejmeɛ-d taddart, atan nezla-d, mačči wagi, kada. D ayen ara yeǧǧen daɣen ad jemɛen, ad mlilen akk lɣaci. Ad mlilen lɣaci. Ad temlil tasdwit. Akka. Idan, lḥalalu bayyin, wa lḥaramu bayyin. Akka dinna. Samiya Simi Ṛebbi, ṣbaḥ lxir. Alo. Alo. Ṣbaḥ lxir fell-am. Lxir fell-awen. Ṣbaḥ lxir. Bɣiɣ ad steqsiɣ Ccix Muḥemmed. Alo. Lxir a Ccix. Bɣiɣ ad k-id-steqsiɣ, iḍelli helkeɣ, kkreɣ-d yezzi leɛqel-iw, mbeɛd ḥaca qderkum, rriɣ-d aman kan. Mbeɛd cwiya akkagi, yegguma yekkes, mbeɛd yelli tewwi-d la tisane. Swiɣ seg iman-i, ṭṭseɣ dɣa dayen. Mbeɛd acu ad d-yini? Mbeɛd lefjer, yeɛni, ur nefhim ara mi teswiḍ, mi teswiḍ la tisane-agi. Acu? I melmi, mi teswiḍ? Qbel lefjer neɣ mbeɛd? Wallah, ma sliɣ a Ccix. Melmi teswiḍ tisane-agi, melmi? Ṣṣbeḥ, 10 akkenni. D lawan n Remḍan. D Remḍan. Tuẓameḍ, telliḍ tuẓameḍ. Uẓameɣ, bien sûr. Uẓameɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ acu ad d-yini ddin deg wannect-agi. Bɣiɣ ad sleɣ di la radio. Ṣaḥit, yeɛṭikum ṣṣeḥḥa. Atan ihmel akka ad d-nini wagi kika. Ad d-af seqsi-ines wagi, yeɛni, f tmecreḍt-agi. Seqsi nniḍen, Tagi. Tura Wiza si Larebɛa n At Yiraten, nek, sin iseqsiyen. D uguren aṭas, balak ad teḥfeḍ tiṣurtin n Leqran. Tagi tamezwarut, yeɛni, ilaq ad tt-id-neckeṛ aṭas, axaṭer win ixeddmen. Akken tessnen yakan la teqqar. Allah ibarek, ncallah Rebbi ad s-nedɛu, ncallah, wakken Rebbi ad ixfef fell-as Leqran-agi, ncallah, di lewqat yelhan n Remḍan, ncallah, i wakken ad t-yesser. U Rebbi qal: ولقد يسرنا القرآن للذكر فهل من مدكر. Yeɛni, ncallah, ad tedɛu aṭas Rebbi, axaṭer tesɛa l'irada, nniya, yeɛni, lḥaǧa d afud ameqqran, ma yessen yiwen akka di aseqsam-agi, yeɛni, bɣiɣ ad ḥefḍeɣ awal n Rebbi. Nekkni nettwali d arrac imecṭaḥ, walakin ma yella d imeqqraḥanen, u tesɛa lajer aṭas, nniya-ines yella deg-s lajer. Nniya, lfat tesɛa nniya, ad teḥfeḍ awal n Rebbi, tesɛa lajer. U ama ṭṭuruq nniḍen, qqaren-d imusnawen, ad teḥfeḍ cwiya cwiya, ad teqqar-it di tẓallit. Akka i d-qqaren imusnawen, matalan ad teṭṭef ṣṣefḥa, yiwet twerqet, ad teqqar madam tagi iban teɣra, ad teɣri yiwen, tlata, rebɛa, xemsa, alamma d 50 matalan iberdan, aṭas iberdan, mbeɛd ad teqqar-it di tẓallit. Ad tettavansi s leɛqel, s leɛqel, s ttawil yiwet yiwet. U ilaq ad k-yeffeɣ leɛqel di Leqran Lkarim, axaṭer mačči d yiwet tṣuret neɣ aṭas, yeɛni c'est des centaines de pages, yeɛni aṭas. Idan ad d-tawi kan ayen tezmer, cwiya cwiya, u Rebbi ncallah ad s-d-ifteḥ, amek i qqaren akkagi tura, tawwurt, i wakken ad ikcem Leqran deg wul-is, deg uqerru-s, ncallah. U ɛla tezmer ad tefk nnaṣiḥa, ad tefhem kter. Yelha, yernu, ma yella tessen, yernu lefhama, yernu lḥaǧa ma yella testewɛbeḍ, tfehmeḍ, swaswa. Yeshel ad Nnaṣeḥ, nnaṣeḥ, akka. Ma yella ur tefhimeḍ ara, yettiwɛer cwiya. Akka. Yettiwɛer. Akka. Yella seqsi, terna-d aseqsi nniḍen ɣef llebsa. Llebsa, lḥiǧab, tettarra akken iwata waqil. Tura, akken iwata-agi, ɣef ad d-nawi, ilaq-as tidwilin. Xaṭer akken iwata Leqran acu d-yenna? Yenna-d ilaq ad teṣṣer tmeṭṭut iman-is. Ad teṣṣer. Fehmeɣ, la liquette, aṭas i yettrusun akka. Tura ulac bac ad d-yini yiwen d wagi i ilaq, d lwaǧeb, ad s-nini awi-d laya ur d-yettawi ara. Ad s-yini awi-d lḥadit, ur d-yettawi ara lḥadit. Axaṭer Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam acu d-yenna, yenna-k ssutra-agi telha, tesɛa kra n ccuruṭ, c'est sûr, ilaq ad yili caffaf, ilaq ad yili transparent, ilaq ad nneṣ n uqerru kan, matalan, yella kra n lumuṛ n lǧetta, lɛebd, tfekka-ines, i wakken ad ten-iṣṣer, ad yili wesɛa cwiya akkagi, mais ma tersa aserwal, terna sufella, yenna-k akka sufella, ulac walu deg-s, ulac walu deg-s, lmuhim ad yili wesɛa, nniya-ines d kada, ma tebɣa ad ternu ad teṣṣer mliḥ, wagi d akken axir, atan axaṭer nekk d argaz-is, rubbama netta yenna-yas akka, akka. Lmuhim, déjà, ma yella yeṣṣer yiwen di lweqt-agi iman-is, di lweqt-agi n zzman-agi, atan ixdem-d lwajeb mliḥ, mliḥ, u ncallah, yeɛni, Rebbi ad yetqebbel s-is, ncallah. Ncallah. Ɛmara Si Ferḥ, ṣbaḥ lxir. Allô? Allô, ṣbaḥ lxir fell-awen. Ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan-ik. Ça va? Alḥemdulillah. Barakallah. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix kan ɣef yiwet n temsalt. Bon, sɛiɣ amɣar n baba, yella yettuẓum normal, meqqer, ɛla kulli ḥal, yettuẓum bien. Mbeɛd, dernier, kina, yesɛa aṭṭan n l'estomac. Aṭṭan, aṭṭan? Anɛam? Aṭṭan n wacu? L'estomac. Yesɛa l'ulcère de Ah, l'ulcère, naɛam. Mbeɛd, tura yesseǧǧ-it waḥed 4 jours akka, neɣ 5 jours akka, yečča-t. Naɛam. Tura ḥṣiɣ ara amek ma ad ṣeddeq fell-as, neɣ ḥṣiɣ amek ara yexdem. Ṣaḥit. Ruḥ di lehna. Ṣaḥit. Samira, bon, teqqar ɣef 10 n ṣṣbeḥ, terra-d, ḥacakum, teswa tizana. Naɛam, tagi atan tura iban. Tečča Remḍan. Tečča Remḍan-nni. Ilaq ad Walakin s neqqar-as, yeɛni, bac ad telhu, tenna-d, yeɛni, tuɣal, yeɛni, am ad d-tiniḍ, ilaq ad as-iruḥ, axaṭer-nni iḍurr-itt mliḥ, twala yella deg-s ḍḍarar, Rebbi yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة. Rebbi yeqqar-d, twalaḍ lehlak, ur teqqir ara iman-ik ad lehlak, ur ǧuz ara, ḥram. Twala, tugad, win yugaden, yehlek cwiya, yugad, fat yugad, iǧuz ad t-yečč, yugad. Tura nekkni yiwen ad yaweḍ lḥamu mliḥ ixeddem di berra, aṭas i d-iseqsayen d'ailleurs ɣef annect-agi, ak yugad. Lfat yugad, Rebbi d-iqqar, atan yenna-d: ولا تقتلوا أنفسكم إن الله كان بكم رحيما. Rebbi أرحم منك. Ɣef annect-agi, lɛebd yečča-t, yeɛni, s nniya-agi, ulac walu deg-s, ad tɣer mi yekfa Remḍan. Hada ma kan, yeɛni, wagi d Ncallah. Ad nuɣal ɣer useqsi-agi n Ɛmer i ɣ-d-isawlen akka tura. Ɣef baba-s, d netta daɣen atan di yiwet liḥala, yehlek, donc, atan yerẓa Remḍan. Tagi, Tagi ilaq ad nḥedder mliḥ. Wayen kan, yeɛni, tagi ilaq si bidayat Ramaḍan, wayen kan nnan-t-id ccuyux i iɛeddan sagi wal asatida, belli win ihelken lehlak, yeɛni, yellan ṭṭbib, yenna-yas ur ilaq ara ad tuẓameḍ, ur ilaq ara ad yuẓam. Ilaq ad yuẓam. Axaṭer yezmer ad ineɣ iman-is. Yezmer ad yili d netta d ssebba mi yemmut. Xaṣatan llan kra lehlakat meɛrufin. Seg agi la tension, le diabète, l'ulcère, ɛafi Rebbi, ɛafi lmuminin, samɛin. Llant les maladies chroniques, ur ilaq ara, ṭṭbib yenna-yas-d ur ilaq ara, parce que tura tamusni tewweḍ, teẓra ma tuẓameḍ acu yeḍrun di l'estomac, di kada, teẓra, temmteḍ, teɣliḍ. Walaɣ yiwen kida amɣar yefsex, ur yezmir ara, win, idan wagi win yezmiren ara, ad yečč, ad ifdi, yefka-d Rebbi muqqaren lbadil, un remplaçant. Am yiwen yezmer ad yessexdem aman, lwuḍu, ad yetyemmem. Madam Rebbi yefka-d un remplaçant, lbadil, ad nessexdem lbadil. D Rebbi d-yefkan tayammum, ur zmireɣ ad s-iniɣ mačči kif kif, kif kif. Asmi yella yezmer, Rebbi as-yeḥseb lajer. Asmi ur yezmir, Rebbi as-yefk nefs lajer. Ayawi, wagi yefken fidya, wagi baba-s-agi, 7 ayyam-agi, ad yefk fell-asen fidya, ma ur yezmir ad yuẓam, ma yehlek, ur ten-yettɣram ara. Ur yettɣram ara, ad yefk lfidya. Ad nḥeḍ netta asiwel nniḍen, Linda si Tizi Uzzu. Ṣbaḥ lxir a Linda. Alo, lxir fell-awen. Lxir lɛafiya. Bɣiɣ ad d-iniɣ i ccix, sɛiɣ nekk amɣar n baba. Alo? Anɛam, sɛiɣ amɣar n baba, ṣafi yettimɣur ciṭṭaḥ, 60 sna, kul ma yufa kra ḥaǧa di berra, un exemple, l'affiche, neɣ ciṭ utiyut, neɣ ḥaǧa, yettawi-t-id s axxam. Anɛam. Ṣafi ma nettnitwayi axxam, nṭegger akk ayen akk ur nelhi ara, nettaǧǧa ayen iṣelḥen. Anɛam. Taggara-agi, yemqes, yettsuɣ, yemqes wadda-s ufus, waya akka, waya akka, uɣeɣ-d yiwen d ajdid, ḍeggreɣ-as akk iqdimen. Nfers axxam nettnitwayi. Acu i d-yenna, nekk ur m-ttsemmiḥeɣ ara. Ṣafi. Ṣafi, nekk ad tewqeɛ ḥaǧa-agi, nekk ḥafi ur tt-xeddmeɣ ara, ma ḍalana. Uɣeɣ-d d ajdid yettṭayyib, ḍeggreɣ-as iqdimen, yettsuɣu. Bɣiɣ ad as-d-iniɣ. Nekk ay iqqim di hna. Ṛebbi lehna ad kemmlen. Tagi, tura, ad nkemmel, neɣ Wagi, nenna-d ɣef wagi, ihelken, 7 ayyam. Ad yefk lfidya, ad yefk lfidya, ur tuẓam ara. Ur tuẓam ara. Ama aseqsi-agi aneggaru, tagi, tura lwaldin-agi, tura, amek i qqaren, tura c'est une génération, i akka. Tura, yella ḥaǧa ur tezmireḍ ad tbeddleḍ di lwaldin. Yettiwɛir. Ayɣer? Axaṭer-nni, yella ḥaǧa walan-tt nutni normal, ɛadi. Zik, rubbama d ttebdir, ad yaf ḥaǧa akka di berra, s-ini wagi, walaḍ wagi deqqer ḥaǧa, ad t-id-yawi. S nniya yelhan ula d netta. Ahat c'est une passion ɣur-s, c'est une passion, balak, kada. Ilaq ara ad nserfu, ilaq ad nṣebber. Ilaq ara s-teddu di nneqma. Di nneqma. Tagi d tamezwarut. Tis snat, idan ma yella twala belli tezmer ad s-teddu di nneqma, ur ilaq ara. Xaṭer-nni akka, yiwen d amɣar, akka i yettwali lweqt-nni, tura ibeddel lweqt rubbama, yuɣal lḥaǧa yerxis, ɣer tiddaɣit, zik balak lmeqs-agi ur tettafeḍ ara, balak lweqt. Iɛedda. Conflit de génération, akka. Ad nɛeddi netta nniḍen, Malḥa si Ferḥ, ṣbaḥ lxir a Malḥa. Axir fell-awen. Bɣiɣ ad seqsiɣ ccix ɣef yiwet lḥaǧa. Rafket-id. Xedmeɣ xatm Lqur'an. Allah ibarek. Après, bɣiɣ ad ṣeddqeɣ ɣef yemma. Acu n ddwa i ilaq ad t-id-iniɣ? D ayagi, ṣaḥit, ṣaḥa lɛid. Ruḥ, ruḥ di lehna, kemmi, ṣaḥa lɛid, mrek. Akka tura tenna-d tagi tura texdem ḥaǧa, netta-nni ur m-ttsemmiḥeɣ ara kada. Tura, ilaq ad teḍleb ssmaḥ sɣur-s, xaṭer wagi d baba-s. Xas akken yexdem ḥaǧa ur yelhan ara, ad d-nini, ya. Yuɛan kan ttwaliɣ ara nekkini amek i k-d-nniɣ, xaṭer kunwi amek yettwali d lweqt i iɛeddan, d zzman i ibeddlen. Walakin ilaq ad teḍleb ssmaḥ seg-s. Tagi d tamezwarut, xaṭer d baba-s. Baba-s ad teḍleb ssmaḥ seg-s. Acu txeddem, maɛlic, akka ma yella iwala yettu lḥaǧa-nni, yekkes-itt i wakken atan axxam ilaq ad yesɛu ad yecbeḥ cwiya, surtout tilawin deg uxxam, ttɛassant akk lecɣal-agi, i wakken ad yili axxam sɛiḍ yiwen ad d-yerzef ar ɣur-k, ilaq ad d-yaf cwiya, wagi maɛlic, mais ilaq, fais attention, ma yella texdem ḥaǧa, ur ilaq ara ad teḍleb ssmaḥ s baba-s. Xaṭer ur s-neqqar ara ad testeɣfreḍ Rebbi, wagi ilaq ad testeɣfreḍ Rebbi. Ilaq ad teḍlbeḍ ssmaḥ s win i terfiḍ. U lwaldin mačči d ayen kan, mačči d lɛibad akkagi kan, d nutni i yesɛan fadl fell-am aṭas, idan Rebbi ncallah ad am-isemmeḥ ad testeɣfreḍ Rebbi. Akka, barakallahu fik a ccix. Nɛeddi asiwel nniḍen, Zeǧǧiga seg Wat Ɛisi. Ṣbaḥ lxir a Zeǧǧiga. Ṣbaḥ lxir. Ṣbaḥ lxir. Lxir lɛafiya. Bɣiɣ ad seqsiɣ weltma ad awi tislit di ssehra-agi. Qqaren-d akk Muḥarrem, Muḥarrem, 10 ayyam-agi imezwura. 10 ayyam bac ineggura. Cewwal. Acu 10 ayyam? Fehmeɣ, fehmeɣ aseqsi. Ruḥ ad yerna weltma. Weltma tislit. Nefhem-ikem a weltma, nefhem-ikem. Idan tella tagi Malḥa. d-ihedṛen ɣef Lqur'an, Lqur'an, mbeɛd tebɣa acu dduɛa ddin. Iya, mačči d dduɛa i ilaqen, d nniya. Nniya. Ad d-tawi nniya, xaṭer ma txedmeḍ lḥaǧa, yezmer ad d-yas nnefs-nni, ad k-yini cwiya, cwiya i netta, neɣ i keččini, ilaq ad tili nniya teṣfa i wagi, yeɛni baba-m, matalan, neɣ i yemma-k i yemmuten, ad s-tiniḍ a Rebbi, ncallah, ddeɛwa-agi, ad ten-fkiɣ-t i netta, laǧer-agi ay awiɣ, fkiɣ-t i netta, akka i ixeddem même Anas ben Malik. Anas ben Malik ad d-yejmeɛ tawacult-ines, mi yextem Lqur'an Lkarim, ad yedɛu s Lqur'an Lkarim. Tina Rebbi aql-aneɣ nextem Lqur'an-agi, ixeddem dduɛa, yernu dduɛa, mačči kan yettawi-d nniya, walakin yettawi-d nniya, ideɛɛu, yenna-as a Rebbi, wagi xedmeɣ-t i flan-agi neɣ i tagi, efk-as laǧer deg umkan-iw. U yezmer ad, même dduɛa, s-yenna a Rebbi, madam nekkini xedmeɣ l'amr-agi yelhan, semmeḥ-as i baba. Yeǧuz ad d-tiniḍ akka. Madam atan kfiɣ ɣriɣ awal-ik a Rebbi, ɣfer-as, sali-as ddaraǧa di lǧennet, semmeḥ-as. Yeǧuz ad d-tiniḍ akka. S yisem n lxedma, ad tedɛuḍ. Plus que ad s-tiniḍ a Rebbi, laǧer-agi efk-it i baba. Akka ad d-tiniḍ, wagi d dduɛa, akka i ilaq. Barakallahu fik. Nɛeddi-d ɣer usiwel nniḍen, Karima si Tizi Uzzu. Azul a ccix. Alo, azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan. Alo. Ɛni d-nemsel weltma? Azul fell-awen, ṣaḥa Remḍan-nwen. Ṣaḥa Remḍan, ṣaḥa Remḍan. Muqel a ccix, bɣiɣ nekkini akka ad nsemɣer ur d-yesqiq ara. Ur d-nsell ara weltma, sebɛed, ur nefhim ara. Kan lpustin ma weltma. Nniɣ-ak-d tamɣart-iw s iṣurdiyen ma nettseddiq ara, s iṣurdiyen d lemǧuhad. Umbeɛd nekkini akked mmi, ṣafi, nessufuɣ akkagi lwaɛd-is s tuffra, nettak akkagi imeɣban dagi, mi nesdippuy ara, ur ẓriɣ ara d acu d lḥekm mi nessufuɣ akka s tuffra. Neɣ asteqsi nniḍen, argaz-iw ixdem l'accident di Remḍan n useggas iɛeddan, umbeɛd ur yefki ara lkafara-s-nni. Ur yessedq ara fell-as, ur yessedq. Ur yexdim ara, acu l'accident? Ur nefhim ara, acu l'accident? Yewwet yiwen, neɣ amek? Yewwet yiwen n umɣar, qrib yemmut. Di Remḍan. Umbeɛd, ccɣel ur yuẓam, ur yefka fell-as iṣurdiyen. Après, umbeɛd aseggas-agi, yella yiwen n umɣar, ames akkagi dagi, ixdem tameɣra, ur yesɛi ara. Après, yeqḍa-yas-d akk ayen iwalmen akk tameɣra, yenwi-tt d lkafara f umɣar-nni yenɣa. Dɣa d acu d leḥkem f annect-agi? Ṣaḥit a ccix, yeɛṭik ṣṣeḥḥa. Ruḥ di lehna. Ad nkemmel a ccix. Tagi nerra-d fell-as. Jeǧǧigi, zzwaǧ-agi di tenna-k tessawel mas ad d-tawi tislit di 10 yam-agi imezwura n Cewwal. Meɛna-s juste mi ara yeffeɣ Remḍan. Ak teqqar wid i d-yeqqaren ahat d leḥram. Di 10 yam imezwura ad txedmeḍ, tura, zzwaǧ-agi ula di Remḍan yeǧǧuz. Yeǧǧuz. Yeɛni, lḥemdullah, ulac anda Rebbi d-yenna ɣer ulac. Balak aberru i yesɛun anda ur ilaq ara, yak akka, wala zzwaǧ. Zzwaǧ-agi ur yesɛi ara, yeɛni, lweqt anda ur yeǧǧuz ara. Wagi d lḥala, yeɛni, yellan ar imdanen di leɛqel-nsen, walakin, yeɛni, di tmusni tacerɛit, ulac ayen ay imenɛen yiwen i wakken ad yezweǧ fi ay yawm min ayyam ssana. Yeɛni, ussan akk n Rebbi yeǧǧuz. Yeɛni, bac ad tili, yeɛni, muṭma'inna. Ulac fell-as. Ad nḥeṭṭ tasiwelt n Ɛmer. Ṣbaḥ lxir a Ɛmer. Axir a ccix. Ansa d-tessawaleḍ a gma? Axir fell-awen. Sens kan lpusṭ-inek, di leɛnaya. Ssawaleɣ si Lgendur. Sens lpusṭ-inek neɣ sebɛed-it. Ssawaleɣ si Lgendur. Merḥba yes-k. Wa k-id-seqqar kan a ciṭaḥ u yiwen awal. Ma ččiɣ lfatiḥa. I teqcict neɣ i uqcic. Mi ifuk ur d-iqqar ara ṣurat lfatiḥa daɣen, lḥemdu. Est-ce que teḍmen neɣ ur teḍmin ara? Naɛam. Tfehmeḍ-iyi? Nefhem aseqsi-inek, nefhem. Nefhem. Ruḥ di lehna a gma. Ad nuɣal ɣer useqsi-agi n Karim i ɣ-d-issawlen, tenna-k ɣef temɣart-is, tesɛa pension deg Mjuḥad, ur la tettṣeddiq ara, nutni ttṣeddiqen deg umkan-is s tuffra bla ma teɛlem. Tagi, tagi yeǧǧuz ara. Ṣurden mačči inek, ur tettṣeddiqeḍ ara, ṣurden mačči inek. Acu nniya ddeɛwa ma tṣeddqeḍ? Acu nniya? Sina Rebbi ṣurden-agi tinna qbel-iten fell-as. Ur teẓra ara ḥetta, ur tesɛi ara nniya. Xaṭer tata-nni ur tebɣi ara. Tagi ilaq ad tt-rehben cwiya. Lɛamal amek, sinna ma yelha, atan s laǧer i tesɛiḍ, ma yella ixuṣ azekka, ma yella xedmeḍ yiwen seyyi'a, Rebbi am isemmeḥ, d tterɣib, akkagi cwiya wala ẓidan n tcerɛit, i wakken ad tuɣal ad tṣeddeq cwiya ɣef imeɣban. Akkagi i yella. Ama ad d-temmeḍ iṣurdiyen, ur yeǧǧuz ara. U d leḥram, ad nruḥ plus que ça. Ḥaram. Ḥaram. Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam deg yiwet lḥala, asmi d-tusa tameṭṭut tesɛa dderya, argaz-is ur yettṣerrif ara fell-as. Xaṭer d lwaǧeb ad tṣerref. Yenna-yas ddem, en plus yenna-yas خذي بالمعروف. Wali kan mliḥ. Dagi d lwaǧeb ad iṣerref, ur iṣerref, yenna-yas خذي بالمعروف. خذي من مال زوجك وولدك بالمعروف. Ay ayen ilaqen kan. Ukan ternuḍ plus, atan tesɛiḍ ddnub. Tagi anda mačči d lḥeqq-ik, ur iǧuz ara, tagi ilaq ad testaɣfer Rebbi. Parce que mačči d lɛamal ṣṣaliḥ i texdem. Non, ilaq ad terɣeb, ad tesqenneɛ i wakken tessufeɣ ṣurdiyen-ines. Akkagi, tis snat, yeɛni, aseqsi-ines yeḥwaǧ tadwilt, ɛla ma aḍunn, axaṭer-nni keffarat lqatl-agi, ilaq ad nwali hal tara s lɛemd, hal tara cibh lɛemd, hal tara wagi d netta. Aṭas n tafaṣil i ilaq. Aṭas n tafaṣil, ad sent-id-gezmen abrid, amek. Ilaq ad nwali, ilaq ad nseqsi tawacult-agi, hal tara ruḥen ar uxxam i wakken ad semḥen axxam-agi, i wakken ad semḥen, yeɛni, question iṣurdiyen, nnan-as maɛlic, fkem-d ayen i tzemrem. Tamsalt tcudd mliḥ, ur nezmir ara ad tt-nfeṣṣel di 2 n dqiqat, rubbama ad nuɣal ɣur-s. Lameɛna tenna-k atan argaz-is seg wass-agi yexdem, xas akken ur nezmir ara ad nfeṣṣel i temsalt, ur nezmir ara. Ilaq ɛla laqal, ilaq 5 dqayeq neɣ kter, i wakken ad d-nefk akk lḥalat i yellan, i wakken ad tt-nerr muṭma'inna. Lmuhim, tesɛa nniya, atan yefka, ayen isuffeɣ yelha, ayen yernu ad isuffeɣ yelha, u mačči d ṣṣadaqa, d lwaǧeb. Ilaq ad t-nṣeḥḥeḥ, mačči d ṣṣadaqa, d lwaǧeb. Aseqsi-agi aneggaru n Ɛmer, Lfatiḥa. Ɣef Lfatiḥa. Qiraat Lfatiḥa. Tagi, Lfatiḥa, nekni, ɛaqd zzawaj, neqqar-as lɛaqd di ccerɛit, ur isem-is ara Lfatiḥa. Di lɛurf-nneɣ, di les traditions, nsemma-yas Lfatiḥa, axaṭer lɛaqd acu-t? Lmeɛna-s ad msafaqen, ad mtafaqent snat twaculin. Ad d-yas baba-s d teqcict, ad d-yas aqcic-nni akked baba-s, ad d-asen ccuhud, i wakken ad ttafqen ɣef yiwen n zzawaj. Asmi ad ttafqen ɣef yiwen n zzawaj, ad d-nini tamma lɛaqd. Tamma lɛaqd, ma sin ifki-yi-d, fkiɣ akka. Tura iqqim-d tamsalt n Lfatiḥa. Lfatiḥa qqaren-tt-id i lbaraka, lbaraka n lmeǧlis-nni. Ama d ula d Nnbi ṣalla Llahu ɛalayhi wa sallam yenna-k uqbel ad tekkreḍ, ɣer-d cwiya n wawal n Rebbi. Si zik ṣṣaḥaba, qbel ad d-inin surat lɛaṣr neɣ kada, ad d-ɣren kra. Donc, Leqbayel qqaren-d Lfatiḥa ma kfun lɛaqd-agi. Lfatiḥa i d-wwin axaṭer afḍel ṣura di Lqur'an Lkarim. Ur sɛan lḥeqq rubbama f annect-agi, madam d surat Lfatiḥa i d-qqaren, walakin ma ur tt-id-ɣran ara, lɛaqd iṣeḥḥa, ṣaḥiḥ. Walakin i zzyada n lbaraka, Rebbi ukan d-ibarek, yelha ad tt-id-ɣren. Ḥasan amek. Ṣufi d nṣuḍ ɣef tedwilt, Ccix Burbiya, ad d-nini kan akka gini, lɛid tamerbuḥt. Ma d ssebt neɣ d lḥedd, lɛid tamerbuḥt. Ad s-nini Raḥim Lalami, tmacinin, barakallahu fik, barakallahu fik, ula keččini, a Ccix. Barakallahu fik, ula d amerbuḥ i kulli, wigad-agi ttabaɛen tadwilt-agi, wigad-agi n Radio Tizi Uzzu, Izzayriyen, Leqbayel s lxuṣuṣ. Ad d-nemlil, ncallah, lexmis i d-iteddun. Ncallah. Qqimet di lehna d lxir, war timlilit.